Myanmar's ruling military has announced a temporary ceasefire in the country's civil war after last week's magnitude 7.7 earthquake. ငရင်တံကြောင့်ထိခိုက်ခံစားနေရသောတနိုင်ငံလုံးရှိပြည်သူလူထုအားစာနာထောက်ထားနားလည်သောအဖြစ်၎င်းကုညီကယ်ဆယ်ရေးနှင့်ပြည်내ထူထောင်ရေးလုပ်ငန်းများကိုအရှိန်အဟုန်ဖြင့်ဆောင်ရွက်နိုင်စေရန်ရည်ရွယ်လျက်၎င်းတည်ငြိမ်အေးချမ်းမှုကိုရှေ့ရှုလျက်တမတော်နေဖြင့်2025ခုနှစ်ဧပြီလ2ရက်နေ့မှ22ရက်နေ့အထိကာလကိုယာယီပစ်ခတ်တိုက်ခိုက်မှုရပ်စဲရေးကာလအဖြစ်ထုတ်ပြန်လိုက်သည် The junta has faced accusations of continuing strikes against pro-democracy rebel groups and blocking aid deliveries following the quake. The halt in fighting comes after days of pressure from international aid organisations. These groups have been calling for urgent access to essential needs, including food, water, shelter and medicine. The death toll from the quake has now surpassed 3,000 people, with more than 4,500 reported injured by state media.